Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frères et sœurs en islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1, eski nou kapav enrol dan enn plan de MCB konsernan pansion, kouma pe advertise par MCB, de la part de nou frer Imdad Modarbax? Di moman ke labank ki pe fer sa, e posibleman ena, vedir lintere ki an ze, ena bann lintere ki vinn lor kont, e sa li inkli dan sa skim la. Mo pa konn le detay, ou bizin get bien. Si labank, vedir ou bizin gard ou larzan dan labank e ladan ou pe benefisie lintere, definitivman sa plan de pansion li totalman defandi. E eski ou konn ki organizasion ki organiz Oumra pou al Palestinn? Sa ou pou bizin demann bann organizater Oumra, mo pa pou kone. E ou kapav kontakte sertin imam ki fer group Oumra, ou kapav demann zot. Kestion swivant. E eski ou kapav explike kan lignorans vinn enn exkiz, si enn kikenn finn komet enn koufr? Li pa ti kone ki sa koufr la, me selman sa koufr la li repandi dan enn pei. De la part de nou frer Bola Saifullah. E par rapor a, ena de tip de koufr dan se kontex. Enn koufr ki koni, ki tou dimoun sipoze kone, e enn koufr ki dimoun kapav gagn konfizion. Bann oulama, zot servi enn parol, enn term ki apel ma'loum min ad-dini bid-darura. Sertin bann koufr ki ou pa bizin al asiz lor ban liniversite, ou pa bizin lir pou konpran, ou deza kone. Ou pa gagn drwa ador enn lot apar Allah. Ou pa gagn drwa ador idol. Enn mizilman pa kapav vini dir li pa ti kone ki pa gagn drwa ador idol. Parski sa se ma'loum min ad-dini bid-darura, si ou enn mizilman, ou oblize konn sa. Enn mizilman, li vini, li dir, non, Koran fos sa, pa parol Allah sa. Me sa se enn koufr, ma'loum min ad-dini bid-darura. Di moman ki li enn mizilman, li sipoze kone. Li neseser ki li oblize kone si enn mizilman ki Koran se laparol d'Allah. Li pa kapav vini dir, mo pa ti kone parski mo ti krwar Koran se parol dimoun ki'nn invante. Bann koufr ki ma'loum min ad-dini bid-darura, kan enn dimoun li fer sa, ki vedir sa aksion la, sa dimoun la, li finn komet le koufr. Sa vedir lalwa koufr aplikab lor li. Lalwa koufr aplikab lor li. Me par kont, ena bann lezot kalite koufr ki li anbigu. Dimoun pa tro konpran. Oubien dimoun ena plizier version, bann plizier interpretasion ki finn rant dan so latet. Ena tel masjid, inn explik li dan enn fason, ena lot masjid explik li dan lot fason. Li gagn konfizion, li pa pe kone, dan, kan li pe pratik sa, li pe panse gagn drwa. Sa se enn lot tip de, enn lot sitiasion. Alor donk, ena bann koufr ki nou kapav donn benefis di dout ke lapersonn li pa ti okouran, ena bann koufr ki pena dout, pena okenn benefis di dout ke sa dimoun la, li finn komet enn gran koufr e enn kafir. Zour Allah, se enn koufr ma'loum min ad-dini bid-darura, ki vedir tou mizilman kone pa gagn drwa zour Allah, pa gagn drwa zour Nabi Karim Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ou pa kapav, enn mizilman pa kapav vini dir, li pa ti kone pa gagn drwa zour Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Sa aksion la koufr ma'loum min ad-dini bid-darura. Alor donk, ena de kategori. Se sa size la, se pa enn size ki layman gagn drwa rant dan sa bann diskision la. Sa se enn kiksoz ki tre teknik, parski li atase avek sa osi. Eski sa dimoun la, li vinn kafir, oubien li et konsidere kafir, oubien li pa et konsidere kafir? Eski si et konsidere kafir, bizin aplik lalwa la lor li, lalwa ridda, oubien pa aplik lalwa ridda? Sa se, la nou pe koz enn lot dimansion ki li pa konsern lamas. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo'nn aprann ki manz krokodil haram, e parski li ena kaninn. Mo travay avek krokodil pandan boukou lane, se mwa ki responsab pou koupe, pou touye dan travay, e answit zot vann sa dan resto. Eski mo gagn drwa kontigne koupe akoz mo travay? A note ki zame mo'nn manze e mo'nn dir bann mizilman ki pa fer halal avek sa. Jazakallah khair. Se enn kestion depi enn kamarad mizilman. Ena diverzans ant bann oulama lor laser de krokodil. Boukou bann mazhab konsider krokodil haram. Me reelman, pena okenn text. Pena okenn text lor krokodil. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, sa ki li finn mansione, as-siba'. نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن لحوم السباع. Siba', se bann zanimo felin, lion, tig, et cetera. Alor donk, eski krokodil li rant dan sa kategori la? Ena bann oulama finn inklir krokodil dan sa kategori. Ena bann oulama ki pa'nn inklir. Alor donk, o maximum ki nou kapav dir, se ki krokodil, li preferab abstenir, li doute. Me selman pena okenn text direk ki kapav inklir krokodil dan kategori de bann felin, malgre ki li ena kaninn. Lakestion se pa kaninn. Lakestion se as-siba'. Siba', setadir bann ras felin. Alor, tou zanimo ena kaninn. Insan ena kaninn. Tou, boukou bann zanimo ena kaninn. Me isi nou pe koz bann zanimo ki atak avek zot, vedir zot kaninn, zot atake avek zot kaninn. Eski krokodil rant ladan? Sa se enn kestion ki debatable. E si ou pe travay ladan, personelman, mo pa trouv okenn kiksoz ki haram ki ou travay ladan. Me selman mizilman, vedir meyer abstenir. Avek laser de krokodil, meyer li abstenir. Kestion swivan. Mo dan lot pei, e nouritir halal, li tre, tre rar. Alor donk, mo manz minn avek sertin koleg, setadir mo bann koleg, vedir finn dir mwa ki dan nou plas travay, tou kiksoz halal. Dan nou plas travay, tou kiksoz li halal. E alor donk, mo'nn krwar zot e mo finn pran chips e mo finn manze. E parski so pak, dir dan package la, dir se vegans. Alor donk, ki li pa, vedir li pa kontenir okenn kiksoz ki haram. Me azordi, mo finn pran enn lot package e avek chips. E kan mo'nn cheke, mo'nn fini koumans manze, mo ti panse ki li halal, kouma mo bann koleg ti dir mwa. Me kan mo finn fini manz enn bout, e mo finn rechek package la, mo finn trouve ki li kontenir pork. Alor, imediatman, mo finn al lav mo labous e mo finn demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon. E donk, parski mo'nn baz sa lor parol de mo bann koleg. Ki mo bizin fer dan sa moman la? Eski mo finn fer pese? Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Koran, "وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا." Allah li pa pini tan ki li pa anvoy enn avertiser. Savedir ki ou pa ti okouran, ou pa ti et averti de sela. Okontrer, ou finn krwar lekontrer, ou finn fer ou krwar lekontrer, ki tou kiksoz halal dan sa plas kot ou pe travay la. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam osi dir, vedir, "رفع القلم عن ثلاث." Allah li pa ekrir aksion pese de sertin dimoun, "النائم حتى يستيقظ", enn ki pe dormi ziska ki li leve, "الصبي حتى يبلغ", enn zanfan ziska ki li atenn laz de la piberte, e "المجنون حتى يعقل", enn dimoun ki pena lespri ziska ki li gagn lespri. Ki vedir ke labsans de konesans, de konsians, e li pa fer ou gagn pese. Ki vedir ou ti inkonsian de sela. Alor, pena okenn pese lor ou, e ou finn et averti aster la, aster la ki ou bizin pran prekosion. Savedir, si ou pa ti kone, pena okenn pese, inshallah. Kestion swivan. Salam aleykoum, eski nou ena drwa fer oumra pou bann pros fami ki inn intikal? E diverzans bann oulama lor sa kestion la, me lopinion otantik ki pli for, se ke wi, ou kapav, si ou finn fini fer pou ou, ou fini fer oumra pou ou, alor ou kapav fer pou bann fami ki finn tre pros, ou mama, ou papa, ou fami pros ki finn mor, ou kapav fer oumra, vedir lor zot non, ki vedir Allah subhanahu wa ta'ala konsider sa oumra la pou zot so rekonpans, inshallah. Kestion swivan. Salam aleykoum, bann soura dan Koran ki ti pe desann dan sa lord la, ek pa ti dan enn sel liv kontiniel, ti desann an parti. Kisannla ti ordonn pou met sa, vedir dan sa lord ki nou ena dan nou liv? Eski ou kapav explik lor la inpe, de lapar de nou frer Irfan? Enn bon parti Biensir, ena bann soura finn desann an plizier parti. Ena bann long soura an plizier morso de santenn parti ki finn desann. Alor, an zeneral, se Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ki ti met lord dan bann ayat ki ti desann. Kot sa pou met sa parti la, kot sa pou met sa parti la, ki verse pou vinn sinkiem, ki verse pou vinn diziem. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pe donn instriksion. Kot sa pou met sa bann soura la. Dan ki soura li rantre. E osi bann lord soura la. Ki soura vinn avan, ki soura vinn apre. An parti, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ki'nn fer sa. Me par rapor a lezot soura, ena enn parti bann soura konplet, se bann sahaba a linanimite. Apre Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam so lamor, bann sahaba finn asize a linanimite, finn konpil Koran e finn met li dan bann lord. Vedir 1 a 114, enn parti Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti fini dezigne ki so lord, e enn parti se par konsensis de bann sahaba. Kestion swivan. Assalamu alaikum, mo port hijab, me mo pe bizin tenn mo seve pou mo misie. Mo resi strese si nou al servi enn prodwi ki mo fer wazou e ou ghusl pa konte. Eski li vre kapav servi ninport ki bann brand akoz li zis tenn li kouma mehndi? Akoz mo'nn trouv enn kantite prodwi dir permanan. Please advise, kouma mo bizin kone pou sa? Pena okenn problem kan ou servi tou bann hair dye ki ena lor marse. Lideal se ou servi henna, mehndi, me sinon, ninport ki ou kapav mete, li pa afekte ou ghusl, li pa afekte ou wazou. Parski li fini penetre dan ou seve, li pa afekte ou sevelir. Ou lapo ki bizin gagn delo. Ou lapo ki bizin gagn delo. Dan ghusl, dan wazou, sa ki konte se ou lapo. Alor, di moman ki ou lapo, li pe kapav tous ou lapo, alor pena okenn problem. E sa se lopinion pli otantik de bann oulama. Kestion swivan. Apropo pou al dan nouvo lakaz, eski ena kit hadis ki dir ki bizin kwi pwason pou le premie zour? Lafami kot mwa pe exize. Ou kapav donn explikasion ladan? Be si ou fami fer so lespri travay, be si mo abit dan dezer, mwa kot mo gagn pwason? Dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, bann dimoun ki ti dan dezer, kouma li fer kan li rant dan lakaz? Nou bizin ena common sense parfwa. Koz manti lor Allah pou al dan lanfer. Koz manti lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam amenn dan lanfer. Nou bizin fer boukou atansion avek koz manti e avek, vedir koz manti lor Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Alor, sa ki ou bizin fer, frer an Islam, ou bizin swiv Allah e ou bizin swiv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Pena dan okenn hadis ki dir kan rant dan lakaz, bizin manz pwason. Se enn bida, res lwin avek sa, pa koz manti lor Allah e pa koz manti lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Fer ou fami konpran sa, ki pena, li pa form parti dan lansegnman Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Ou gagn drwa kan ou finn ranz enn lakaz, ou anvi kwi briani premie zour, ou anvi kwi kari pwason, ou anvi kwi kari poul, ou anvi kwi krevet, sa ki ou anvi, pena okenn nouritir spesifik pou sela. Par sela, nou dir zot, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.